Enn drwa de repons a Rajmi Taban avan nou avanse dan se deba. Ou anvi reazir lor seki Nita Non, sinpleman pou dir ki mwa, mo pa anvi rant dan bann palab, kouma dir, koz bann zafer personel, li pe koz, lonorab Deerpalsing pe koz leson, profeser, tousala. Mo ti panse ki ou'nn invit mwa a enn deba e non pa a enn seri palab e insilt. Bon, mo revinn lor mo pwin. Sa zistwar foto pa foto, kouma lonorab Deerpalsing pe dir, li pa zenn mwa ditou. Li sinpleman ki li pa pe resi konpran, ensi ki sa ti pwagne dimoun ki pe sevir lor bann rezo sosio, enn de dimoun ki'nn ekrir, ki'nn dir zot pa kontan, alor ki mazorite sitwayin pe aplodi laksion de L'Express e pe dir ki lapres lib, erezman, parski bann la, zot parlman, li, ou kone, enn bann ane, li an konze, li pa sieze mem zot parlman la. E kan li sieze osi, ou trouve ki kalite lopozision ena zordi, enn lopozision kloroforme, tousala. Donk, zot korek, zot. E piblik pe trakase, piblik pe dir, si napa enn lapres zordi ki kapav vini, vinn defann nou drwa e ki donn nou linformasion. Mwa, mo pa kone si pa nou lir mem paz Facebook e bann rezo sosio. Mwa, seki mo'nn trouve, se enn vag de soutien extraordiner, parski piblik inn konpran ki, bon, les bann la dan zot konze ek zot parlman, tousala, ki pa kone kan pou sieze, e ek zot lopozision ki zot inn resi, ok, fair enough. Se zot atou, zot inn resi gagn lopozision zordi, ki limem, li defann gouvernman plis ki gouvernman mem. Mwa, mo mision, se donn linformasion e satisfer le sitwayin morisien ki bizin gagn linformasion. Donk, vwala poukwa sa foto la ki li'nn servi e kifer mo pa pe etann mwa lor tou sa bann zafer la. Sa foto la, li zis enn mwayin pou mo prouv mo objektif final. Mo objektif final, se ki dan Moris zordi, e se pa zis enn ka, ena plizier ka, kot si ou dan le bon kan, ou pe gagn bann privilez, e sa se enn inzistis enorm ki pe pase dan sa pei la. Li pa posib, mo pa ti pou enn zournalis si mo ferm lizie e mo refiz aksepte sa realite la. Ki enn politisien, avek so bann azanda, avek zot bann, ou kone, zeyer ki zot porte, tousala, ki enn politisien refiz get sa, li dan so rol. Li dan so rol, li. Lonorab Deerpalsing dan so rol kan li pe zis atak mwa personelman, li pe trouv fer komik lor non L'Express, tousala. Li normal, so demagozi. Mwa, mo ena enn rol ki al pli lwin ki sa. Mo rol, se satisfer le sitwayin de Moris ki ena enn atant, ki nou defann, nou, lapres lib, parski zordi napa enn lopozision, se nou, lapres lib, ki bizin defann le sitwayin e ki trouve ki napa enn sans egal dan sa pei la. Wi. Rajmi Taban, lor tou sa deba la, ena enn laspe, li inportan, hein, mem si ou pe dir se pa sa ou bi, ou bi se biensir defann lintere piblik, kouma ou pe dir, me ena enn laspe de vi prive. Ou finn sit enn zizman an Angleter konsernan le mer de Londres, dont l'enfant finn ne d'enn relasion extrakonzigal. Eski pou ou lapres kapav koz lor lavi prive enn personalite, al gete, par exanp, si li ena enn metres, si li ena enn zanfan avek sa metres la? Parski ou'nn sit sa zizman de Londres la, hein. Mo ena enn extre la devan mwa de sa zizman la. Pou bann lekter, mo rapel an de fraz seki finn arive. Le mer de Londres, Boris Johnson, li ena enn liezon extrakonzigal, donk avek enn madam, e enn zanfan ne de sa liezon la. Madam la pourswiv Daily Mail. Madam la dir ki non, se enn zafer prive. Lakour dapel de Londres, Lakour dapel de Londres vinn dir, "Public interest matter, which the electorate is entitled to know when considering his fitness." His, se le mer de Londres, hein. "His fitness for high public office." An dot mo, ki sa ve dir? Ki kan ou enn personaz piblik, kan ou ena enn job, enn public office inportan, la an lokirans le mer de Londres, le piblik, selon Lakour dapel de Londres, mo pe dir ou la, le piblik ena drwa kone si ou ena enn metres e si sa metres la ena enn zanfan avek ou. Sa, se le ziz Ryder dan Lakour dapel de Londres ki finn dir sa. Bon, Moris, nou pa ankor ariv ziska sa extent la, si ou le. Me neanmwin, ena enn prinsip tre, tre kler. Enn prinsip tre, tre kler e li aplikab dan Moris. Se ki ou bizin defann lintere zeneral. Mintnan, si pou defann lintere zeneral, malerezman, ou oblize amenn enn eleman de vi prive, enn fe prive, anou dir, hein. Si ou bizin amenn sa fe prive la pou ou defann sa pli gran lintere zeneral la, me malerezman, ou bizin fer li. Donk, si par exanp, ou bizin amenn enn foto zis pou ki dimoun konpran sa lintere zeneral ki ou pe defann la, be ou pibliy foto la. Nita Deerpalsing, eski ou dakor ki le konportman prive d'enn ot personalite, de sirkrwa enn Premie Minis, li bizin size a enn sertenn sirveyans de lapar de bann sitwayin? Eski ou dakor avek sa? Non. Ou pa dakor ditou avek sa? Non, absoliman pa. Mwa, ena plizier lekol de panse lor la. Mwa, mo pa ditou dan le kad piritanik amerikin, et cetera, mwa, hein. Mwa, mo dir, enn personaz piblik, ki li enn politisien, ki li ot, ki li enn zournalis, ki li ninport, li ena so drwa a so lavi prive. Si ou ena kit, nou revinn lor la la, bonn gouvernans, si ou ena kit soupson ou whatever, ou bizin vinn donn prev, ou napa kapav patoz dan palab e ou pibliye bann foto ki relev de lavi prive enn dimoun e de sirkrwa dan lakaz enn dimoun ki pa prouv nanye. Misie Meetarbhan fek dir ki so foto pa prouv nanye la. E mo redir ou, foto la finn pibliye an installment. Pena okenn lintere piblik ladan. Se lintere komersial. Se pou vann zournal. Wi, non, me la ou pe revinn lor mem argiman. Ma kestion, se le konportman prive d'enn personalite. Lintere piblik, kot lintere piblik ladan? Lintere piblik, ou bizin kapav zistifie li par lintere piblik. Seki Misie Raj Meetarbhan inn dir, lintere piblik, li bizin la pou defann le drwa de lapopilasion, et cetera. Mo donn ou enn sel lexanp, Nawaz. E mo sir tou ou bann oditer ki pe ekoute pou dakor ar mwa. Taler la mo'nn dir Misie Meetarbhan devwal nou la lor sa plato la, so konpozision so board of directors. Eski ou pou dir mwa lintere piblik satisfe par enn, alor mwa mo pe dir, posib konfli dintere ant le propriyeter de L'Express, ki sannla so bann direkter dan board of directors de L'Express, li pankor dir nou, mo'nn dimann li, li pankor dir nou. Eski ena enn lien ant bann propriyeter e bann direkter ki siez lor La Sentinelle so board ek zot azanda ki zot ena? Parski mo dimann ou enn kestion. Finn ena lafer MCB, kot finn ena preske 1 miliar roupi larzan piblik ki finn disparet. Ou kapav dir mwa ki kouvertir L'Express ti ete lor la? Ou kapav dir mwa komie lartik L'Express inn ekrir lor la? Eski finn al get dan MCB ti ena mor dan kavo? Ou kapav, tou bann oditer ki pe ekout mwa la, sak Morisien ki pe ekout mwa la, eski dan sak Morisien so latet, li pa kler ki L'Express pa finn ekrir enn sou lartik, pa finn denonse? Si Le Mauricien pa ekrir, rann rapor Nicky Tan piblik, eski L'Express ti pou fer li? Ki lien, mo ti a kontan ki tou oditer ki pe ekout nou zordi, nou pe koz labonn gouvernans. Misie Raj Meetarbhan pe oze donn laleson. Mo retourn li lakestion. Devwal isi mem la lor plato lakonpozision du board of directors de La Sentinelle. E vinn dir mwa ki pena okenn konfli dintere. Vinn dir mwa ki pena okenn konfli dintere ant labank komersial MCB ek L'Express. E vinn explik nou kifer L'Express pa finn ekrir enn lartik kan 1 miliar, nou pe koz lintere piblik la. Larzan lepep, 1 miliar larzan lepep, 1 miliar larzan lepep ti disparet. Ou pa gagn L'Express ekrir enn lartik, enn editorialis, Misie Meetarbhan pa ofiske, pa ofanse, li pa kapav, oubien li pa ti kapav met ar bann direkter ki asiz dan so prop. Bon, nou permet Raj Meetarbhan reponn lor la. Dabor, mo pena okenn leson de kondwit moral a pran de enn politisien. Pa pe dimann ou kondwit la, pa pe dimann, pa bizin ou pran leson de mwa. Explike. Ke se pa a Lonorab Deerpalsing Pa pe donn ou leson, pe dimann ou explikasion la, Misie Meetarbhan. Pa pe donn leson la, pe dimann explikasion. Pa pe donn ou leson, pe dimann ou explikasion la. E li interesan seki li'nn dir la, parski piblik kapav konpran a ki pwin politisien kapav koz manti. C'est le comble du mensonge. E li tre interesan, pou lekout li pa tande, ena fwa zot pa trouve, ena fwa zot pa tande. C'est le comble du mensonge. Parski mo lekter, le Morisien mwayin, konn bien ki tou sa ki li finn dir la, mo kamarad Lonorab Deerpalsing, li fo, li archi fo, e li totalman fo, parski L'Express finn kouver, kouma ninport ki lagazet responsab, tou sa bann size ki li fek mansione la. Li tro fasil. Ah bon? Ou ti ekrir enn editorial, ou, Misie Meetarbhan, lor lafer MCB? Li tro fasil. Mo pe demann ou enn kestion, Misie Meetarbhan. Li tro fasil. Eski ou ti ekrir enn editorial, ou? Pou vinn dir enn mansonz, 5, 6 an apre, be, dir mwa mo pe koz manti? Parski li pe... Eski ou ti ekrir enn editorial lor la, wi ou non? Li tro fasil pou li vinn dir enn mansonz. Eski ou ti ekrir enn editorial, Misie Meetarbhan, ou, personelman? Eski ou ti ofiske ki 1 miliar larzan piblik inn disparet? Mo pe demann ou enn kestion. Eskiz mwa, nou ankor an demokrasi. E mo invite de... Ok. Ok, donk, non, nou retourn a nou size. Wi, nou retourn a nou size mintnan. Drwa pou ou anpes mwa koze la. Non, mo pa pe anpes ou koze, okontrer, mo pe anvi ou dir. Kikfwa ou pe rod al ver sa leta totaliter la. Mo pe anvi ou dir bann oditer, eski ou ti ekrir enn editorial lor lafer MCB? Pou linstan, nou pe koz bann lezot traver de Leta morisien. Non, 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 mo pe demann ou enn sel kestion la. Mo sagrin ki ziska ler, tou sa koze ki Lonorab Deerpalsing inn koze la, li pa'nn reponn ditou lor sa problem reel ki nou pe rod souleve. Eski ou kapav reponn, eski ou ti ekrir enn editorial lor lafer MCB, wi ou non, Misie Meetarbhan? Nou problem reel ki li pa pe kapav reponn, se sa problem kopinaz, se sa problem. Non, mo pa krwar ou pou kapav reponn sa, parski sitiasion la tre, tre grav dan lepei. Bon, anou avanse, anou avanse mintnan, anou avanse. Equal opportunities, nou remarke, lor lafer MCB, tou dimoun pe trouve ki ou pe reponn la. Ki li inkapav reponn e ki li oblize amenn deba lor lezot terin, fer bann palab, koz bann zafer personel. Palab, 1 miliar, 1 miliar la, 1 miliar piblik so pansion disparet, li enn palab? Mo pa krwar ki mo lekter pou bizin atann mwa donn repons, parski mo lekter deza kone tou sa la. Nita Deerpalsing, bon, si pou ou sa bann foto la pa ve dir nanye, pena pou kas latet avek sa, me koman se fait-il ki dimans matin, plizier kopi de L'Express inn disparet dan bann kiosk? Li bon ou donn mwa lokazion. Bann marsan zournal pe dir bann gro bra inn vini, inn rafle tou bann kopi de L'Express. Ou donn mwa, parski zisteman, mo dir li tre kategorikman, le Parti Travayis ni le Premie Minis pena nanye, absoliman nanye a fer avek sa. Mintnan, mo demann mwa, ou pe dir mwa bann gro bra, et cetera. Dayer, lapolis inn dir li pena nanye pou fer ar sa. Eski, mo pa kone mwa, eski enn parti politik kapav inn vini, inn aste tou sa bann lagazet la? Eski L'Express limem pa'nn rod boost so bann swadizan lavant? Mo pa kone, me antouka, mo kapav dir ou kategorikman e emphatically ki ni le Premie Minis, ni le Parti Travayis pena nanye, absoliman nanye a fer ladan. Aster si MSM, avek tou so larzan ki ena dan Sun Trust, inn vini aste tou lagazet pou kapav itilize pli tar, mo pa kone. Ou panse, ou Mo pa kone, mo pe dir ou, mo pa kone, mo pa kone. Ou kone Sun Trust ena ase larzan, hein. Mo pa kone, me mo pe donn ou la, mo pe donn ou ki le Parti Travayis ni le Premie Minis pena nanye e absoliman nanye a fer. E li bet, enn aksion totalman bet, parski zisteman, seki nou pe dir, dan sa bann zafer la, pena nanye ki prouv kwa ki se swa. Donk, mo trouv sa enn aksion totalman bet e stipid. Eski pou ena, parski kanmem, bon, ou pa siez dan Konsey de Minis, ou pa dan PMO, me kanmem, ou kanmem enn depite, hein, enn de bann portparol di Parti Travayis. Eski ou kapav donn garanti ki pa pou ena bann reprezay kont sa zournal la, a lavenir? Me nou pena okenn lintere, okontrer, mo pe redir ou. Nou extra kontan, parski zame de zame partizan travayis finn otan solider e mobilize otour de so Premie Minis. Donk, kontigne, parski, dayer, dan leditoryal de Misie Meetarbhan zordi, pe rod distil, kouma dir, bann menas, sipa ki ete, mwa, mo dir, kontigne. Kontigne parski lekter kone ki premie zafer ki enn zournal bizin fer, li bizin vande. Ou dir seki ou le, me enn zournal, li bizin, premierman, li bizin vande. Lekter la bizin tir kas dan so pos pou li aste sa zournal la. Pou li vande, malerezman, L'Express finn tom dan enn bases extraordiner, pe patoz dan palab. E li pe dir li pou kontigne patoz dan palab. Kontigne patoz dan palab, parski sa Premie Minis la, pa seki L'Express pe fer ek so patoz dan palab ki pou aret li an okin ka. Premie Minis inn bien dir se lom a abat. Zot kapav dir seki zot anvi. Kifer li lom a abat? Li lom a abat parski li le sel rasanbler dan sa pei la. Bon, la nou dan terin politik, nou pa pou rant ladan. Me se enn fe. Raj Meetarbhan, eski lor sa koneksion Sunak Ramgoolam la, eski ou redaksion ena bann nouvo eleman ki li pe pans pou revele dan bann zour ki pe vini? Wi, sertennman. Zordi mem, nou ekrir dan L'Express ki nou ena bann video, me sa, nou panse li pa neseser vinn montre bann video la. Ah bon, kifer? Parski nou, seki nou anvi, se montre, mo repet sa plizier fwa, se la deriv de Leta morisien, linzistis, et cetera. E pou nou montre sa, nou oblize montre le lien, etablir le lien ant sa madam la ek Ramgoolam dan sa ka la. Donk, sa video la, si nou gagn li, nou, parski sa sours ki donn nou bann materyel la, li donn nou video, e mo kapav dir ou lezot eleman ki nou pa kapav sorti an piblik antan ke zournal responsab, tan ki nou pa'nn verifie sertenn eleman. Donk, video la, non, parski sa, mo'nn fini fer mo pwin avek sa bann foto ki mo'nn pase diran le weekend la. Me bann lezot eleman ki nou ena an me, nou ankor pe fer enn travay de verifikasion, e sa bann lezot eleman la, li pou vini, li osi, dan kelke tan. Bon, mintnan, mo les lonorab Deerpalsing a so bann fantasm lor sipa kisannla ki'nn ramas sa bann lagazet la, tousala, sa, mo pa kone. Me mo remarke ki bann politisien, malerezman, zot ena enn obsesion. Larzan, larzan, larzan. Zot ramenn tou a larzan. Zot bliye ki deor, lepep, lasosiete sivil, li ena boukou lezot konsiderasion dan so lavi. Ena boukou bann lezot issues ki interes dimoun. E ki tou zafer pa vande, aste. Bon, ok, mo kone kan ou viv dan enn kiltir de transfiz, tousala, kan ou pe kotway, kan ou pe rant dan lot déba la, mo pe dimann ou, eski ou lagazet pa bizin vande? Eski ou pa enn konpagni ki bizin fer profi ou non? Permet mwa, Anita Deerpalsing, le prezidan di Parti Travayis, Patrick Assirvaden, finn poz lakestion konbien ou zournal, ou zournalis inn peye pou gagn sa bann video la. Wi. Non, dabor, piske lonorab Deerpalsing vreman interese kone, be, les mo dir li de trwa eleman. Parski vreman li paret li kirie de savoir. L'Express, se pa lapropriete de kat, sink, sis dimoun. L'Express, se lapropriete de 300 dimoun. Ena 300 aksioner ki posed L'Express. E si ou le, e si ou le gagn sa lalis la, al gete, ena bann fason pou gagn li. Mo pa la pou fer sa travay la. Non, mo pa pou dir ou 300 dimoun, mo pe dir ou zis ou board of directors. Tousala, tousala se bann linformasion. Tousala se bann linformasion. Sirtou si ou enn depite, fer ou homework. Be mo al lor lasentinelle.mu, pe dir an konstriksion. Wi, be parski ou pa'nn konn fer ou travay dokiman, ou homework. Be ou website pa marse, misie Meetarbhan. Mo pa pou pran letan, oditer Radio Plus, lor enn issue inportan ki nou pe koze zordi, pou al donn ou bann linformasion ki ou kapav gagne fasilman otrman. Non, me kifer ou pe otan swe pou donn nou nom bann direkter? Les mo vinn, les mo vinn. Konpran ki ena ladan, dan nom bann direkter, dan board of directors, nou esey revinn lor, ok, nou permet, nou esey revinn lor enn kestion prinsipal. Nou pa bizin fokalize zis lor ka sa madam la, e vinn dir mwa ki, bon, be, li ena le flair pou fer biznes, be lakoz sa li pe reysi. Ah be, le flair pou fer biznes la, ou'nn gagn sa zis le moman kot ou'nn rant dan politik sa? Be avan kot ou ti ete? Avan ou pa ti ena sa flair pou fer biznes la? Donk, apartir de la, nou pe vinn dir ki ena lezot instans, lezot ka, mo pa pou sit bann nom lor radio, me dan mo lagazet, mo'nn tret sa anpleman, sa bann ka la, kot ena dimoun pe pran, akapar bann laplaz piblik. Mo ena mo lotel la, mo akapar enn bout terin parski, bon, mo bizin elarzi laplaz divan mo lotel, oubien ena enn batiman Coast Guard laba lor tel laplaz, be, parski mo bien ek dimoun ki bizin, mo pran batiman Coast Guard la pou mwa. E dan tou le ka, sa bann dimoun ki pran laplaz, inn pran batiman Coast Guard, inn pran batiman pou fer, inn gagn tenders pou fer restoran, airport, et cetera. Dan tou le ka, kom par azar, se bann dimoun ki tre, tre pros di pouvwar. Donk, eski sa ve dir, e malerezman ki la nou pa ankor gagn vreman enn deba lor la, eski sa ve dir ki nou vinn dan enn Lil Moris zordi, kot pou ena enn ti pwagne privilezie, e dayer nou trouve ki kantite zot agresif pou defann zot privilez, eski zordi pou ena enn ti pwagne privilezie, e apre tou leres sosiete, bon, li, li travay, hein, bef manze, bef travay, souval manze. Mo ti a kontan, si ou permet mwa, Nawaz, vinn lor enn pwin ki inpe diferan de tousala, parski nou evok plizier fwa lavi prive dimoun. mwa e mo lagazet, nou sertennman panse ki bann zafer prive bizin res prive. Se pou sa ki mo ti ekrir enn editoryal kan dan parlman, Premie Minis ti vinn dir sa fraz la: "To'nn dir pou mwa, mo pou dir pou twa. Twa to gagn drwa, mwa mo gagn drwa." Dan enn PNQ. E ti sit non trwa madam. Ki rien a vwar avek lapolitik. Wi, wi. Ki ou pa kapav zistifie par okenn mwayin. Napa ena okenn issue de public interest ki kapav vinn zistifie ki ou vinn sit non trwa madam, ou zet an patir non trwa madam dan parlman. Sa mo kondane. Donk, li ti a bon ki mo dir mo pwin. Les faits privés restent les faits privés. Ben voilà, mo krwar, Misie Meetarbhan, tou oditer de Radio Plus inn remarke kouma li pe totalman bifirke e pa pe reponn lor konpozision so Board of Directors. Parski seki Misie Meetarbhan pe dir... Se enn obsesion, sa. Non, me si li enn obsesion, reponn mwa sinpleman, donn mwa sa wit, nef non la, apre se tou. Donk, mo krwar ena kiksoz ki bann oditer pe fini pran zot konklizion. Deziem zafer, kan Misie Meetarbhan koz labonn gouvernans e latransparans, lamem latransparans pa pe vini, me li a zeometri variab, savedir get de lizie. Mo fek koz lor lafer MCB, mo redemande, eski kan enn direkter MCB pa finn al gagn zafer avek bann otorite, eski L'Express pibliye sa bann zafer la? Aster Misie Meetarbhan pe koz zafer lapres, et cetera. Il me semble, information à vérifier, petet, piski Misie Meetarbhan ena tou kalite zournalis d'investigasion, swadizan, ki Misie Kailash Ramdeni, a enn moman, ti direkter MCB. Right? E eski, a se moman ki Misie Kailash Ramdeni gagn pou fer so lotel, li gagn pou ranz enn kil de sak e anklave dan flik an flak? Misie Meetarbhan pe koz laplaz. Be, Trou aux Biches pa finn fer so lotel e pa finn devie lari? Saint Félix pa ti devie lari? Mo ti a kontan kone enn zafer faktiel. Eski L'Express e Misie Meetarbhan ena le mem kriter de transparans e de bonn gouvernans e de outraz ou de sispision dan tou le ka? Parski ou kone, kan nou pe koz lintere piblik, e mo revinn lor la, nou pe koz lintere piblik, Misie Meetarbhan kapav fer le sarkasm ki li anvi. Bann oditer, lapopilasion morisienn, li pa kouyon. Li konpran ki enn lagazet, li bizin vande. Wi, zisteman, nou bizin donn laparol a bann oditer, Nita Deerpalsing. Li form parti, li pa koumsa, li pa vini, li pa viv d'amour et d'eau fraîche. Li form parti enn konpagni ki bizin fer profi, li ena enn balance sheet, li ena enn profit and loss account a lafin de lazourne. Se sa ki Misie Meetarbhan pe rod dir ou. E li pa pe rod dir, ou trouve konbien fwa mo pe sey tir informasion la mem, pa pe gagne. Ki non ou bann board of directors? Dir nou kisannla ki direkter ou konpagni. Bon, inn ariv 17h48, nou pa pou al fer enn ka lor sa board of directors la. Non, li inportan. Wi, me Raj Meetarbhan pa'nn reponn, nou pa kapav fer, non, li inportan parski li ve dir boukou zafer. Zour ou fer enn emision lor L'Express, mo donn ou sa bann repons la. Zordi emision la, li pa lor L'Express. 208 49 99 ou le 59 99, nou pou pran kelke apel apre lapoz.